Di kamoe jameun beurjéh di Aceh, thon 60-an ka na mulai meucewek kamoe. Ka na meucewek. Mah hana meujak boh nan cewek kamoe jameun. Pajan geujak boh nan nyan, boh tomat kon barô, awai ka boh trueng Turki ka nyoe mak, boh trueng Turki nan. Pajan geujak boh nan adèe kak nah meureudu kon baroesa, awai ka bengkang. Pajan jak kheun keuman tanyong kon baroesa, awai ka asang kumbang ka nyoe mak, asang kumbang nan. Pajan geujak boh nan flu burung kon baroesa, awai ka peunyakét taeun ka nyoe mak, peunyakét taeun nan. Pajan jak boh nan blender kon barô, awai kon peutèe nupéh nan. Pajan jak boh nan boh tomat kon baroesa, awai ka boh trueng Turki. Pajan geujak boh nan ié limon kon barô, bak awak Lhokseumawe Hagu Teungoh, awai ka ié raminèt. Pajan jak boh nan aneuk inong cewek, aneuk agam cowok kon baroesa, buat aneuk SMA awai aneuk inong kon teucueng nan. Ka nyoe mak teucueng nan teunan keudeh hôi teucueng. Inoe cit hôi teuga aneuk inong teucueng beujiôh neudong bacut. Aneuk agam sigam. Pajan iboh nan jak u laôt camping kon baroesa, nyang bak awak nyan jak sikula awai ka jak meuramien ka nyoe mak. Meuramien geuboh nan, pane kawoe Fatimah. Leuwoe laôt apa? Peubuet kuat meuramien. Ramé awak ramien keuh? Hana, lôn dua ngon mak kujak. Kon kadang na kah sidroe, na agam lapan, sigoe ramien keuh. Geuboh nan jak meuramien. Cocok that basa Aceh nyoe mak. Nyang geuboh nan ureueng hamil, geuboh nan basa Aceh meumè, na mak meumè cocok that. Makna meumè berarti hanjeuet keuba. Neujak u keudè meumè, neujak u meuseujid meumè, neujak u meulasah meumè, geuboh nan meumè. Nyoe basa Indonesia hamil, cocok that basa Aceh. Jak u laôt geuboh nan meuramien cocok that-that mak. Ha, kadang-kadang sidroe inong trok lapan awak ramien nyan. Ha. Pajan jak boh nan aneuk inong cewek, aneuk agam cowok kon baroesa. Jameun kon cinta. Ilôn na meuteumé meucinta jameun ngon Kartini dua ko. Nah. Meucinta kamoe jameun hanya hana saban lagèe meucinta jinoe. Miseue meucewek jameun beureujeih hai mak ngon surat di kamoe. Peugöt surat, meulagak-lagak tulisan lam surat. Ilôn peuet boh jok surat lam aneuk inong na mak, saboh kutijak balah. Kutijak balah lagak that-that tulisan jameun nyan. Dan aneuk inong watèe trok surat bak cowok, piah pakat ngon-ngon teumalam kajak rumoh lah dek lah. Ilôn surat bak Bang Him na ka peuet malam meujok surat hana kutijak balah lagak that-that tulisan Bang Him. Tulisan peudong halo gasa, halo gasa tulisan Bang Him. Pantun macam-macam lam surat meusaboh hanjeuet kubalah. Ilôn peuet boh jok surat lam aneuk inong na mak saboh kutijak balah, kana hanjeuet lôn pantun. Ban lôn buka surat subhanallah ma, indah that-that kata-kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan bismillah. Buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih. Brat mak lé tabaca surat. Lôn baca saboh banyak teuk meunumpok pantun lam surat. Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih, dipeugah lam surat. Brat mak bak tabalah. Lôn baca saboh banyak teuk meunumpok pantun saboh treuk, sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang harus pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku sih, dipeugah brat. Bak akhé surat meunumpok pantun mak saboh, tak malam nyoe mantong teuingat ku. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu sih, dipeugah. Brat mak bak tabaca surat nyan. Peuet boh jok surat aneuk inong saboh teuh kubalah. Kana ilôn hanjeuet lôn pantun na mak. Lôn balah saboh pantun rukok kretek merek Ji Samsu. Kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba teuh mak, tak malam nyoe mantong kukubah lantah ipat inoe. Nyan dup meucewek jameun nyan. Tapi meucewek jameun 3 thon meucewek kamoe jameun hantom pernah meurumpok aneuk inong ngon agam mak meusimalam pih. Hantom pernah kamoe meujak duek meukleh dalam warong kupi. Hantom pernah kamoe jak mè-mè bak teumpat pesta. Hantom pernah kamoe jak bak rumoh-rumoh cewek. 3 thon meucewek. Meunyoe na lagèe-lagèe nyoe dakwah geumè, geumè limak sigoe bak dakwah geupeuduek lam kawan. Jak dong kamoe binéh pageue jingeuk meunan deuh boh langôi 3 buleuen itheun. Boh langôi kamoe meukalon 3 buleuen itheun. Bak meujak-jak ikeue rumoh cewek uroe kadang-kadang lihat peugöt broh keubeue meukalon, ikeue rumoh da barô di adèe rok dalam ngon BH ikeue bak wée ideuet. Nyai kamoe 3 thon itheun nyan. Rok dalam meukalon kamoe mantong 3 thon itheun. Inoe ulèe-ulèe kalang rok meusijeuem han itheun. Jadi, ék na beda cewek jameun, ék na beda cewek jinoe jiôh that-that mak. Meucewek jinoe hai mak nyan ngon HP. HP. Bahkan HP lôn tuan kalon na mak, miseue sidroe-droe aneuk, sidroe mak geujak Banda Aceh geubloe HP yum 5 juta saboh. Neupeuduek di lemari dicok lé aneuk. Reuloh bak icok HP nyan, na beungéh na ma? Beungéh, kana reuloh HP bu aneuk. Nyoe keuneuk tanyong bak droe, reuloh HP bu aneuk beungéh, reuloh aneuk bu HP na beungéh na? Han. Reuloh HP buet droe teuh jeuet tabloe laén, reuloh droe teuh bu HP, soe keuneuk peugöt? Nyan cukôp tasesalkan. Jinoe hai mak meucewek ngon HP. HP peunteng donya akhirat. Ulôn tuan malam dakwah di Caleue, itamong saboh SMS. Watèe lôn tuan bri saleuem itamong SMS, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Al-Mukarram Abu di Panton Leubue. Saat ini jenazah beliau sedang dibawa pulang dari Medan ke Panton Leubue, insya Allah jam 1 malam sampai jenazah beliau ke Panton Leubue." Droen bri thèe peunguman lam dakwah geuh lôn tuan dakwah mak. Na lhèe droe ureueng inong sampoe beudôh geuklik rayeuk that, rupanya nyan gurèe geuh. Geubeudôh ureueng bra-bru keudéh Panton Leubue beurangkat mak. Tinggai ureueng deungoe dakwah siteungoh malam tuan dakwah di Caleue. Maka HP mi peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe geupakèk di teuntra dan pulisi, teuntèe saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geupakèk di kontraktor, teuntèe saja masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geupakèk di teungku dayah, teuntèe saja masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dipakèk lé peulacur, untuk apa sih? Bèk takheun. Na beungéh neumak lôn kheun keu ureueng inong peulacur. Bèk beungéh-beungéh neumak beuh. Sabab watèe takheun keu ureueng inong peulacur, kana kamoe agam dalam. Keupanjangan peulacur, peulayan leulaki curang. Peulayan leulaki curang. Meunyoe ureueng agam pih takheun peuwacur, peulayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe dimat lé peulacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana trép lé keumah-mah. Gohlom na sidroe dukon pakèk ileumèe hitam nyang mampu geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah. Gohlom na dukon. Miseue nyoe ayah, nyoe aneuk gadih, nyoe mak, gohlom na dukon. Keucuali SMS. SMS leubeh ceulaka daripada nyang ceulaka, Midah. Hana patéh punyok lôn neukoh, Midah. Nyan ban cara meucewek jinoe, Midah. Nyang keu lheueh na beda meucewek jameun, na beda meucewek jinoe, jiôh that-that mak. Linto barô jameun na ya, linto barô jameun. Kureueng sehat mak, lakèe meu'ah bacut beuh. 7 malam ka geuwoe bak dara barô. Dara barô jameun gohlom teupeuleueh boh langôi. 7 malam geuwoe linto. Ilôn watèe keuneuk woe tunong bak mak tuan geutanyong lé mak, na kawoe tunong nyan. Lôn woe mak, pajoh bu dua aneuk i rumoh ilèe. Bèk kapajoh bu tamah mak tuan. 3 buleuen kamoe muwoe bak dara barô gohlom teujeuet pajoh bu tamah. Nyan linto jameun. 7 malam ka trok linto barô iwoe bak rumoh dara barô hai mak, gohlom teupeuleueh boh langôi dara barô jameun. Gaca mantong bak gaki, bak jaroe gaca, boh langôi mantong cilok ôk, hana teupeuleueh lom. Bungong-bungong mangat bèe mantong bak boh langôi dara barô, nyan ka 7 malam linto barô geuwoe. Éh ka keu éh na. Dara barô éh, linto éh. I dara barô mata ka dicom para. I linto barô mata ka dicom sandeng. Sira éh pikeran mandua, tapi hana peugah-peugah kamoe. Ureueng dom drien mantong kamoe 3 malam. Dom drien 3 malam kamoe. Peungon linto. I dara barô sira éh blek, blek, blek mata ucom para di bang ka 6 malam geuwoe keunoe na. Meugeugliek ku han teuga teubat ka geugliek di sigoe. Nyan duek mak teuh na. Di linto barô latée keu ka 6 malam kuwoe bak dara barô na. Meukugreuhem han kuteujeuet lom kiban cara linto barô. Ka keu éh, meu-éh meulikot-likot meunan. Seubeunajih ureueng inong han jeuet peulikot ureueng agam dosa nyan beuh. Bèk sagai-sagai bi rueng keu lakoe. Meunyoe geupeulikot lakoe, lakèe idin bang, neupeumeu'ah lôn seumulai blang meunoe sakét that keuieng ku bang. Jeuet keu linto barô jeuet peulikot. Man di dara barô jameun geupeulikot lakoe kareuna malèe that-that, eh ma. Malèe that-that. Barô 6 maloe nyang woe linto gohlom meucukéh sapeue pih. Malam keutujoh ijak peurakan lé jén, jén jameun gèt that gèt akai. Gèt that akai jén jameun. Ijak peurakan sansai lumpo lé linto barô, pakat dara barô keu dijak keudè grong-grong pajoh mi caluek grong-grong. Jak adék tajak grong-grong tapajoh mi caluek. Trok keudè grong-grong lhèe boh mi caluek, roh piréng lé ureueng meukat mi caluek, cok mi caluek linto barô geumamoh, geumamoh, geumamoh mi caluek. Lam lumpo geupajoh mi caluek. Padahai kon mi caluek mak, boh langôi peurumoh geumamoh, geumamoh, geumamoh ka 11 lah babah geuh. Nah. Di dara barô watèe mamoh boh langôi linto barô mangat that-that lam lumpo, si sang-sang mangat that-that di gutée lé sibén. Sibén. Pajan bucor rahsia sigoe mak, lam boh langôi dara barô na kép supé saboh teugleng bak neulangèt linto. Meuhila boh langôi kheun dara barô poh 1 malam, peue bang na tarek-tarek ôh lôn teungoh malam kon deh. Sang-sang kupajoh mi caluek grong-grong padahai boh langôi kah kép mamoh bunoe. Oh ko bang ilôn laén that lumpo kon teuneuk, ilôn sang-sang kulumpo eu gutée kuli sibén. Nyan duek mak dara barô jameun. 7 malam diwoe linto bak rumoh dara barô gohlom teupeuleueh meu-ôk, malèe jameun, malèe that-that. Jinoe malam phon hai tapeusép ie mon mak, oh, malam phon. Nyan keudum. Ék na beda malée jameun, ék na beda malée jinoe, jiôh that-that mi dan ayah, maka ôn takaji-kaji nyang berbahagia.